Къамел деш ю Маршо радио. Новкъа деана махкарчу бахархошна шайх лаьцна Кадыров Рамзана аьлларг. Болх бан ца лаьа нохчашна. Ша шегара даржан гӀоьнца гулдина хьал хала хене долуш халкъан бӀаьргаш чу а ца детташ, нахана белхаш нисбича, ша бохучунна тӀехь бакъ хила а там бара иза. Амма хӀинца цо юьйцург харцо ю аьлла хета Кавказ.Реалиига къамел динчарна. Мехкан бахархошна оьшучул белхан меттигаш кхолла шайн ницкъ ца кхачар къам бехке а деш дерзийна Кадыровс. Оцу маьӀнехь бу Грозный телеканало къоман боккха бехк, нохчийн къам бӀешерашкахь къинхьегам безарца гӀарадаьлла даьхна. Ткъа тахана малонаш тарлуш лаьтта. Нахана лаккхара алапа лучу метте балха баха а ца лаьа хӀинца, боху йинчу сюжето. Телеканало дийцарехь, йохка-эцаран, синкъераман Грозный Молл центр еш шайга бӀеннашкахь кховдийначу белхан меттигаш ца бахна нохчий. Цундела цигахь къахьоьгучу белхахойх 70% арахьара тӀебаьхкина нах бу. Цхьаъ делахь, вай цӀахь луш йолчу копейкех доьзал ца кхабало. ШолгӀа делахь, и копейкаш яц схьалуш шен хенахь. Лай санна баца бу нах. Ткъа белхочо арз дича, цунна кхерамаш туьйсу. Доцца аьлча, кхузарчу балхах беттанашкахь мехаза бар хуьлу. Цундела нохчашна болх махкал арахьа леха бен ца дуьсу, дуьйцу ша вовзарна кхоьруш ваха цӀе йолчу Соьлжа-ГӀалин вахархочо. Оьрсийчуьрчу Ӏедалан статистико бахарехь, 93% белхазалла ю Нохчийчохь. Пачхьалкхехь цхьа гӀалгӀай чоь бен яц Нохчийчоьнал тӀаьхьа. Цу тӀе Нохчийчуьрчу белхазаллин бакъ терахь хила тарлуш ду статистикаша бохучул дуккха а лакхара. Терахьаш дуьйцучохь а дитина, «Южная», «Къилбе» цӀе йолчу автобусе социйле вахча гойла ду сурт ма-дарра. Багарбе, мел таксист кхочу цхьаьна вогӀу воьдучун, кхочуш Ӏаламат ду-кх. Шаьш Кадыров а, цуьнан го а оьзда, шайн бахамаш нехан бӀаьра а ца бетташ, бехаш хилча, кӀезиг хир яра цаьрга претензеш, боху Кавказ.Реалиица къамел динчу эксперташа. Цул сов, шайгара тӀех еза тайнигаш дӀаэхарца, шаьш мел баккхий нах бу гайтарца боьхна уьш нохчийн гӀиллакхах, адам Далла, дуьненна а хьалха цхьабосса лоруш даьхна нохчийн къам хӀинццалц, боху дукхахболчу нохчаша. Бахам бахьа меттиг а йоцуш дукха хиларна дац, Ӏедал ду шаьш бохучара лелорг. Цара хьоьшу тхан гӀиллакх. Тхан къомо шен баьччанах цхьа а веш ца хилла шен паччахь. Иза кхиберш санна лоруш хилла. Хилла нахалахь бехаш берш а, къехой а, амма хьо къе вара аьлла лахлуш ца хилла хьан мах. Хьолахочуьнгахь йолу бакъо хуьлуш хилла хьоьгахь а. Тахана го нахана, хӀун мега Кадыровна а, цуьнан гонна а, хӀун ца мега шайна а, элира ша Кавказ.Реалиига ца вовзийта даьхначу мехкан вахархочо. Цо бохург тӀечӀагӀдеш ду Кавказан къаьмнийн ассамблеян куьйгалхочун Кутаев Русланна хетарг а. Куралла еш ца хилла нохчий цкъа а. Курчу нахах кхерчаш хилла. Стагана мегаш ца хилла шега хаьттича бахамах байракх ян. Иштаниг бег воккхуш, эшча ваьш баьхна нохчий. Шен шира Ӏадаташ лардеш къам ду тхайниг. Стагах оха оьзда ву олу, куралла йоцуш, карадеанчу хьолах дозалла дар доцуш, ас-со доцуш лелачух, билгалдаьккхира Кутаевс. Кадыровн гоно бахамах каракхаьчна хьолах дозаллаш детаро нохчийн бӀаьрг цӀий хьуьйсуьйту, боху Кутаевс. Тийна таьӀӀина дийцаре доккхуш доцуш уьш ца беза дукха хан ю. Царна шаьш къам къардина моьтту, амма иза бакъ дац. Беламе ду иза. Шайна тӀехь мел боккха кхерам лаьтта, шаьш мел ца оьшу нахана, шайгара хьал мел сиха доха тарлуш ду царна хиъча, лачкъа Ӏуьргаш лоьхур дара цара. Хиндерг ду иза. Амма цкъачунна къоьруш бу кӀентий, Кутаевс дийцарехь. Шаьш ца гурш бӀаьргаш бевлла бисила бохуш санна, шайн шахьарш, хӀусамаш, тоьлла машенаш, зоопаркаш гойту Кадыровс а, цуьнан гоно а къам цецдаккха гӀерташ. Церан дай къе баьхна хилар ду иза аьлла хета Кутаев Русланна. Нехан дерг а доцуш къе баьхна нах бу Кадыровн вертикале гулбелларш. Царна иза шайн селханлера сакхт ду аьлла хета. Шайгара и сакхталла ма-хуьллу сиха яйа гӀерта уьш. Цундела лела уьш иштта сонта. Хьовсал, тхо муьлш дара хьалха, тахана муьлш ду. Машенаш йолчу тӀехь жовхӀарш лелош нахах хьалха санна хьоьгуш-м ца лела тхо хӀинца. Оха пусар а ца до шу, гой шуна тхо, боху церан дегнаш тахана аьлла хета Кутаевна. Кавказ.Реалино хаьттира Кавказан къаьмнийн ассамблеян лидере. Ца хаьа Кадыровн гонна шаьш шайна гулдина хьал шайна кхераме дуйла. ДӀадовлийша, элира Кутаевс, аша хӀун дуьйцу? Аша дуьйцург хууш хуьлу шайн дахар хаарш тодинарш, шайн хьекъало баха ховшийнарш. Ткъа вай буьйцурш бу гергарлонаший, кхаьънаш кхийдарой хьалабаьхна нах. Царна хаьа шайна тӀехьоьжуш верг Ӏедалан коьртехь мел ву бен доцийла шаьш, аьлла хета Кутаевна. Бакъ ду, элира цо, кӀезиг башхалла ю Кадыровн гонний, шайн жӀаьлешна кеманаш латточу Оьрсийчуьрчу кхечу хьоладайшний юкъахь. Оьрсийчуьрчу Ӏедале тобанашкахь дӀататтабелла похӀма а, хьекъал а доцу нах. Коьртаниг таханлерчу пачхьалкхехь хьекъал дац. Ӏедал лаьцна латточу зуламхойн гонна муьтӀахь хилар ду, чӀагӀдо Кутаевс. Цундела Нохчийчохь наха олу: цхьа а низам доцу 90-чу шерашкахь хьалхара тӀом бирзича а ца лаьттина махкахь тахана санна къоьлла. Уггаре доьхнарг ду Ӏедало шен газах а, хих а, серлонах а дӀадала ахча доцу халкъ бале лацар. Ичкерехь а ца доьхура оцу газах а, хих а, серлонах а ахча. ХӀинца? Ӏа ду арахь, кегий ду бераш, ткъа кхара бахка а богӀий, дӀахадайо газ. Кремль шаьш муьтӀахь дуй гайта ма дезий? Иштта дара политологан Кутаевн къамел. Хьо бакъ вуй те? Грозный канало кхин сурт ма гойту? Нохчийчохь кхечу регионийн могӀаршлахь тоьллачех ю ма олу статистикаш, хаьттира Кавказ.Реалиис Кутаевга тӀаьххьара. Дац иза иштта, аьшпаш бу, бохура цо. Ичкерин заманахь цхьанне а ца эшара аьшпаш битта. Цундела ца буьттура. Я вовшашна хьолах дозаллаш дан а дацара хӀетахь оьшуш.